Здравствуйте, дорогие зрители! Наше путешествие продолжается, и на очереди еще одна жизненная ситуация. В предыдущем видео мы проходили ситуацию на базаре, а сегодня мы вместе с вами научимся разговаривать на тему учебных заведений. Как всегда, в самом начале поздоровайтесь со своим собеседником, как мы изучали в предыдущих видео. Если вы рады видеть человека, то скажите «Сизди көргөнүмө абдан кубанычтамын», что значит «Я очень рада вас видеть». Давайте повторим вместе. «Сизди көргөнүмө абдан кубанычтамын». На ваше предложение собеседник ответит «Мен дагы кубанычтамын», что будет означать «Я тоже рад» или «Я тоже рада». Фраза «Иштериңиз кандай» используется для того, чтобы узнать, как дела у вашего собеседника. А теперь скажем вместе. «Иштериңиз кандай». На ваш вопрос собеседник ответит «Жакшы», если у него все хорошо. Также он может ответить следующими вариантами. Жакшы – хорошо. Жаман эмес – неплохо. Эң сонун – очень хорошо. Дурус – неплохо. Жаман – плохо. Арина, саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Мен да кубанычтамын. Иштериңиз кандай? Жакшы, рахмат. Для того, чтобы узнать, чем занимается ваш собеседник, а именно учится или работает, спросите «Сиз окуйсузбу же иштейсизби?» Вы учитесь или работаете? А теперь ваша очередь сказать. На ваш вопрос собеседник ответит «Университетте окуйм», если он учится в университете, или «Мен мектепте окуйм», если он учится в школе, или «Банкта иштейм», если он работает в банке. Также, кроме банка, вы можете сказать любую другую организацию. Если собеседник ответил, что он учится в университете, а вы хотите узнать, в каком именно, то скажите «Кайсы университетте», что на русском языке будет означать «в каком университете». Если вы хотите сказать «я учусь в американском университете в Центральной Азии», то скажите «Борбордук Азиядагы Америка университетинде окуйм», сокращенно «Бауда окуйм». Давайте повторим вместе. «Борбордук Азиядагы Америка университетинде окуйм». Жакшы, рахмат. Сиз окуйсузбу же иштейсизби? Мен университетте окуймун. Кайсы университетте? Борбордук Азиядагы Америка университетинде. А сизче? Если после ответа на ваш вопрос собеседник обращается, сказав «сизчи», это означает «а вы?». Если вы не учитесь ни в одном из ранее перечисленных университетов, точнее, если вы учитесь за рубежом, то скажите «мен чет өлкөдө окуйм». Повторите эту фразу вместе со мной. «Мен чет өлкөдө окуйм». После того, как вы узнали, в каком университете учится ваш собеседник, уточните факультет. Скажите «Сиз кайсы багытта окуйсуз», что при дословном переводе означает «какое у вас направление?». Если ваш собеседник говорит вам «Сиз канчанчы курста окуйсуз», то это означает «на каком курсе вы учитесь?». Давайте скажем вместе «Сиз канчанчы курста окуйсуз». Если вам говорят «Мен ишкердик башкаруу багытында окуйм», то это значит «Я учусь на факультете управления бизнесом». На такой вопрос вам нужно ответить «Мен төртүнчү курста окуйм», если имеете в виду «Я учусь на 4-м курсе». Давайте повторим «Мен төртүнчү курста окуйм». А для того, чтобы ответно поинтересоваться, на каком курсе учится ваш собеседник, скажите «сизчи», что будет означать «а вы?». И собеседник будет отвечать по тому же принципу. Мен биринчи курста окуйм. Мен экинчи курста окуйм. Мен үчүнчү курста окуйм. Ишкердик башкаруу багытында окуйм. А сиз канчанчы курста окуйсуз? Мен төртүнчү курста окуйм. Сизчи? Мен дагы 4-чү курста окуйм. А сиздин эне тилиңиз кайсы? Если вы слышите от собеседника фразу «Сиздин эне тилиңиз кайсы», то это будет означать «какой ваш родной язык?».
Ответьте, менин эне тилим орус тили, если русский язык является для вас родным языком. Также вместо русского языка вы можете сказать любой другой язык. В добавление вы можете сказать «мен кыргыз тилин үйрөнүп жүрөм», что в переводе значит «я изучаю кыргызский язык». Давайте повторим вместе. «Мен кыргыз тилин үйрөнүп жүрөм». В ходе изучения любого языка порой у нас возникает много вопросов. Мы научим вас задавать некоторые вопросы, которые помогут вам в процессе изучения кыргызского языка. Если у вас возникли проблемы с пониманием слов в книге, которую вы читаете, скажите «Бул китептеги кээ-бир сөздөрдү түшүнө албай жатам. Мага жардам бере аласызбы?» Да, звучит немного сложно, но давайте попробуем проговорить вместе. «Бул китептеги кээ-бир сөздөрдү түшүнө албай жатам. Мага жардам бере аласызбы?» Мен дагы 4-нче курста окуйм. А сиздин эне тилиңиз кайсы? Менин эне тилим орус тили. Азыр мен кыргыз тилин үйрөнүп жүрөм. Бул китептеги кээ-бир сөздөрдү түшүнө албай жатам. Мага жардам бере аласызбы? Албетте жардам берем. На это вам в любом случае ответят «албетте», что переводится как «конечно», потому что в Кыргызстане живут самые добрые и отзывчивые люди. Если вы хотите знать, как переводится на русский язык незнакомое вам слово, то скажите «Бул сөз орус тилине кандай которулат», что при дословном переводе означает «как переводится это слово на русский язык». Давайте скажем вместе «Бул сөз орус тилине кандай которулат». На это ваш собеседник ответит «Бул сөз орус тилинде природа болот», если вы указали на слово «жаратылыш». Если вы хотите уточнить произношение слова, то скажите «Бул сөз кандай айтылат», что на русском языке значит «как произносится это слово». Так как вы совсем недавно приехали в Кыргызстан, вам наверняка понадобится русско-кыргызский разговорник. Для того, чтобы узнать, нет ли у собеседника такого, спросите «Сизде орусча-кыргызча сүйлөшмө барбы?» А теперь ваша очередь. На ваш вопрос может последовать несколько ответов. Менде орусча-кыргызча сүйлөшмө жок, что значит «у меня нет русско-кыргызского разговорника». Менде орусча-кыргызча сүйлөшмө бар, это будет значить «у меня есть русско-кыргызский разговорник». Биздин университетибиздин китепканасында орусча-кыргызча сүйлөшмө бар. Мен сизге эртең алып келип берейин. А это будет значить «в библиотеке нашего университета есть русско-кыргызский разговорник. Я вам завтра принесу». Бул сөз орус тилине кандай которулат? Бул сөз орус тилинде знание болот. Рахмат. Бул сөз кандай айтылат? Бул сөз ишенимдүү деп айтылат. Рахмат. Сизде орусча-кыргызча сүйлөшмө барбы? Ооба, биздин университетибиздин китепканасында орусча-кыргызча сүйлөшмө бар. Мен сизге эртең алып келип берейин. Чоң рахмат. Так как вы должны встретиться позже, чтобы взять разговорник, ваш собеседник наверняка спросит ваш телефонный номер, сказав «номериңизди алсам болобу?», что в переводе значит «можно ли взять ваш номер?». Скажите «болот», если можно, или «болбойт», если нельзя. Если вы дали номер телефона, ваш друг, вероятно, скажет «мен сизге эртең чалам», что переводится как «я позвоню вам завтра». Или «мен сизге бүгүн чалам», что будет значить «я позвоню вам сегодня». Затем попрощайтесь с другом, сказав «жакшы калыңыз», что переводится как «до свидания». А друг в ответ может сказать «көрүшкөнчө», что будет значить «до встречи». А теперь время посмотреть весь диалог. Арина, саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Мен да кубанычтамын. Иштериңиз кандай? Жакшы, рахмат. Сиз окуйсузбу же иштейсизби? Мен университетте окуймун. Кайсы университетте? Борбордук Азиядагы Америка университетинде. А сизчи? Мен чет өлкөдө окуймун. Кайсы багытта окуйсуз? Ишкердик башкаруу багытында окуйм. А сиз канчанчы курста окуйсуз? Мен 4-чү курста окуйм. Сизчи? Мен дагы 4-нче курста окуйм. А сиздин эне тилиңиз кайсы? Менин эне тилим орус тили. Азыр мен кыргыз тилин үйрөнүп жүрөм. Бул китептеги кээ-бир сөздөрдү түшүнө албай жатам. Мага жардам бере аласызбы? Албетте жардам берем. Бул сөз орус тилине кандай которулат?
Бул сөз орус тилинде знание болот. Рахмат. Бул сөз кандай айтылат? Бул сөз ишенимдүү деп айтылат. Рахмат. Сизде орусча, кыргызча сүйлөшмө барбы? Оба, биздин университетибиздин китепканасында орусча, кыргызча сүйлөшмө бар. Мен сизге эртең алып келип берейин. Чоң рахмат. Анда мен сиздин номериңизди алсам болобу? Болот. Жазып берейин. Мен сизге эртең чаламын. Жакшы калыңыз. Көрүшкөнчө. Данный диалог был составлен по книге Гульмиры Дюшеевой «Кылым карыткан тил». С вами была Марджана Кадырова. Изучайте кыргызский язык дистанционно.